Jisu Kristo nung bai jotono ani khani hamsakma yaparo je nai tongnai khanai tongnai rokno tini baidi जों kaitoni kokthaio जों wansokmani bwkhak जों thanglaiano tini ni kokthai hingkhe bufa kahamni rwngthoma wngya kheba sajla kok khnaiani rwngthoma hingkhe baidi जों thanglainak Luke chapter 15 Luke 15 verse nirok jora mankha ke ek ni chimi no bebak o Luke chapter 15 no paisoro nirok poroi mana hingke no srai ke businai de nirok ang bebak porliya ang chapter 15 verse 11 no kisa porisnai verse 11 ni chimi kisa mojora maya gwnang phani rwngthoma okay maya gwnang bufa kaham ni ngya kheba maya gwnang phani rwngthoma ke oro hai hinai sawo 11 ni chimi Jisu hai hinai bo sakha borok khoroksani bwsla song takuk nei dongmani bwsla kusu bufano hai hinai sakha apa ani banta sompoti no ano tabuk rudi hake bufa a bwsla khorok nei no sompoti banta khe rwkha nokha salnei saltham ulokheno bwsla kusu bini banta sompoti phalbaiui a rang tlangui nokni ongkhorui thangkha bo tei kwrwngsa hakjalmao thangkha aro bini rang rok no hanang pinang khe swbaiui khibibaikha bini mungsa kwrui tui bo sbai baikha apro a ha gwnangui belai khe asri nangkha ahai wngui bo bigra khakha hake bo aroni borok khoroksani aro samung naikha a borok bono wak muruknani bagui charao rohorkha wak rok chamani a muito rok no suda chawi bo ok supungna muchung jago kebo bono chana rwliya ulokhe bo khas sisawi hai hinui sakha apani asuk seleng rok chase chabaiya nuse nungbaiya ang oro machaya ma nungya thwina naiui ma tongo apani aro thangphirano ang hai hinui sawinai apa ang kaitoni thani sumso khlaikha nini thani bo khlaikha ang nusla hamjaknani chukliya nini seleng rok haikeno anobo tongri jadi abo haike bo bachawi bufani aro kipilui phaikha bo nok bai akhini no hakchalui tongkho apro bufa bono nuhurui belai khe khairokha hake khasigui thangui bwslano chrap sakbagui motom suwikha hake bwsla bufano hai hinui sakha apa kaitoni thani ang sumso khlaikha nini thani khlaikha ang nusla hamjaknani chukliya tamokhe bufa seleng rokno hai hinui dagi kha dodi kan kaham chum kaham tubudi bono kan rupaidi chum rupaidi yasiwo yastam sorawi rupaidi yakungo yaklap karui rupaidi ad dega kupungno tububui rathardi phaidi जों tabuk tongthogui chalayoano nunglayoano tamni hinba ani o angsla thuyui thangmase tabuk thangchapikha kmawi thangmase manjakpikha hake tongthogui bagrum barlai kha apro bwsla okra khetowo bo kipilui phaipro nok gana sokphai titui wngkhaino rwchap mung musui mung khana horkha bo seleng khoroksano ringui aro tamo wnglaui hinui sungkha seleng bono hai hinui sakha nini nuphaio kipilui phaikha bono kaham kwrwng khe kipilui manma bagui nupha a dega kupur no ratharkha hake bwsla okra belai jolijagui dono nogo hapna soiliya aboni bagui no bufa phaiui bono nogo hapdi hinui koikha bo bufano hai hinui sakha naidi asuk sal ang seleng haike nini samung tangui phaikha ang nini kok thaisa phano baria kho
nung ano tamo rukha. Bayap sak baksa rok bai ratharui chalaina hwnui aile punsa mak saphano ruyako. O nuslale bwrui balikna rok bai tongui nini sampoti sikamawi kibika. Tabuk bo nogo phaimale dega kupurno se ratharsiwo. Hake bupa hai hwnui saka. Sajla nungle ang bai mang tongnai bla. Ani mungsa kwrui tui manui nini mangse. Jung tongthogui bagrum ma barlai thai tamni hunba nupayung thui thangmase tabuk thangsa pika. Kemawi thangmase manjak pika. Okay, asuk jora. O elengba porimani bisingtui kaito jono kotalke hamri klaiten. Okay. Israel dofa yakeba Judai rokni borok ni religious borok rok yakeba ochai bokrok rok ba leader rok borok hai hnei sakno wansogo borok kaitoni jongjak borok tabugrondi Farisai, Sadukai, scribes borok bebagno borok sakno kaitoni jongjak borok hnei wansogo. Teibo borok kaitoni borok hnei wansokma bai borok kwbangma borok tabugrondi khajna thungnai rok sak phalnai rok podre pod sumsok gwnang hnei rongjaknai rok bai borok sakno jesuk mansak joratui borok skagui tongo. Mane borok bai gdal yawi borok bai kagui tongmani sakthar. Emonki borok khajna thungnai rokno borokni tabugrondi borokni samung humung lukuni samung rok tabugrondi lukuni festival aro rok borok no dairoya mane phairoya dairoya asuk joratui borok no pharui ba kateui tongo. Tongmani mole borok sungsok borok chathani khlaithani samung khlaithani omahai jagao borokno khagui tongo. Tongmani hamba borok ni mokolo borok chugya sungsok ni bagi borok chugya jungbai tongmani chugya omahai ke. Phiaba jung nugu Jisu Christo hongke borok hai khajna thunai hai sak phalnai hai oborok hai sungsok rok bai mang achok chawi bo tong thanglangmani jung nugu. Mane hamba Jisu Christo phaimani karon wngkha bo sungsok rokno tui khoknani sungsok rokno phiyoknani bagui. Ge Farisai, Sadukai, scribes borok hongke Jisu no hake tongma nugui borok belai kheno borok tongthokjakya borok tongmanai borokni thani jolemani ba naislemani sokphai borok Jisu no chajakya ang tongmani hmale Jisu Christo borok bai sungsok gwnang rok bai tongui chawi tongmani bagui hingke borok haini bagui complain khlainani chengkha nungle bahaike kusu borok rok bai nung tongui chawi tongkhaba obahaike hingke jefro jung tongmani hmale borok Jisu Christo podre pod samung khlainani chengkha hingke borok junghai jungbai tongkha hingke teibo hanai obahaike borokni wansok. Tongmani bagui Jisu Christo sungsok gwnang rok bai cherjakya borok rok bai bo gada ke gdalui tongmani nangkha. Tongmani hmale bo jotono no hamjago hingke borok sungsok rokno bo tui khoknani bagui phaimani borokno yachaknani bagui phaimani. Phiaba Judai rokni bokrok rok borok abono chajakya. Tax khajna thangnai rok bai sungsok gwnang rok bai Jisu Christo no thansake tongmano nugui borok chajakya. Haini bagui tongmani hmale borok Judai rok borok bai
khazna thunai rok tongya sumsok rok tongya ke Jisu Kristo le borok bai mangsi tongo ke haini bagai Jisu Kristo u bono nahorei Jisu Kristo u Rwngthoma no sanani sengka ke Rwngthoma no sung naikha ke puila ni simi nang pori de hinrok no saka puila ni simi sung naikha ke verse 4 ni simi sung ruko aro tamani Rwngthoma aro haini sawo amoni mera besani mera kamamani Rwngthoma ke oro sung mera ni pore puisa kamamani ke ulo ke tabo besala khorok ni Rwngthoma ke sung nugu oro khorok bupa khorok sani besala kanai ke kusukuk ani manthai no ani je manthai ang tongmani ani ongso je manthai tongmani bono ano rosidi nei sanai bupa roi roka ke romani yagulo bo tongthok jathok tongui bebak no kemawaikha je rang tongmani paikha rang paikha no baya chalai robo krikha ke boni yagulo tamo mas manungya sokpaikha ke wok riwani wo wok naikolwani wo samung mankha haipana samung rojakliya seleng siba ke wok ada no wok samani no sawi matongkha ke sung bo ulo ke wansukha asuk tolawo sogi pro bo wansukha kosto wo sogi pro bo wansukha ani babani no wole muni roksa si sabaya nungbaya seleng roksa si sabaya nungbaya angle oro boni busa ngi si bahike saya masaya manungya ke kalai tongkha ang no kifil sinai ani apane ro kifil sinai bono sai sinai nin thani ang saya kalaikya kaitun thani busaya kalaikya ang nin busa ke naruk jagoni to chugliya haipana ano nini seleng haike pano narugi tongsidi ni sai sinai nei bo khawo chongkha khawo chongma bai simiya bo kubukubino usamang no kalaikya nge bo kifili paikya apro bupa kema kalaikya bono ani busaliya neng thangbai khaple neng ani busaliya de ho na ba bono yasa gudya nakha ngeseng oro nugo bupa hasal nesimi bupa bono nuksoka aseng naidi mase manungya kedekma kengkha chehra bo solliyana khnai rok rajakliyana sitapida engkhana kasli rok lengka engkhana hasal nesimi sini hon pan kosto engkhana haipana bupa pilaskang nuhu grabu nisa engka bupa engkha kaito sungno asuk hajago sungno boni thani kifiliwani kifil rogoni musu boje propro naisingi tong bopro borok rok kifili sangni lama sangni chayano siwi kaito thani kifil no o Rwngthomani simai Rwngthomani tui sungno o kokno phungnai hani bagi puila oro mera kamamani kok ge mera kamamani verse 4 sungnugo khoroksa borok ni mera 100 ta tongo nge 100 ta ni biso kaisa kamaka nge bo kaisa no naitugui mankha ke bo busu tongthok jaknai bo u 99 ta no side rowe bo kaisa no naitugani thangnai nge mankha ke bo baya brok no thumui tongthogui bo chalai nunglai nai tongthokmani mamani bagi mane tabu kaito belai keno borok boni thani kifil phaitheng nei bo muchuk jago kaito ni muchuk mani omono getabo oro hasalo tongprono kaito bupa nuhorka nge bupa bono nakarei borok lamsokha bono bo phaipro nakarei lamsokha ge
Rwngthomani bisingtwi जों नुगो बारबानो जों नुगो kaitor gemajak rokno besukbo mokolchung besuk mok gemajak rokno pola gemajak rokno boni interest dong amo जों oro nugo Jisu Kristo bo phaimani wngkha pola gemajak rokno mwthangnani bagwi gemajak rokno twikhoknani bagwi mwthangnani bagwi phiyoknani bagwi hani bagwi Jisu Kristo sawo hai tumai sabo Mathai chapter 9 verse 12 kaharokni doctor nangya hayarokni se nango je ang basijak rokno se phiyoknani phayo naisa ang naijaknani nukjaknani phaya ang buino nainani se phayo buino phiyoknani se phayo nirok porini mano Mathai chapter 9 verse 12 oro kahamni doctor nangya hamyani se nango जों Jisu Kristo sumsogrokno phiyoknani bagwi jepro Adam ni chimino borok sumsok khlaikha Adam sumsok khlaima bai o sungsaro sumsok haka joto borok no sumsok wngkha joto borok sumsok wngma bai kaitor bai hakchal wngkha kaitor ni aroni kmajak wngkha hani bagwi जों tabo mera kmajak khai hani bagwi puila swkang oro Jisu Kristo merani kemanai merani rwngthoma no sagro boni pore kemanai rangni rwngthoma boni pore si oro maya gwnang phani rwngthoma prodigal son ni rwngthoma getabo जों mera rokhai mera kemajak Kristo wngkha mera mrwknai जोंखा mera kemajak hani bagwi Jisu Kristo kaitoni mera no thumani bagwi sibo o sungsaro phaio जों Isaiah 53 verse 6 on aiken nugo phati singor kisa porini legona Isaiah 53 verse 6 Jisaya 53 verse 6 orot maisa oron yok kaha ke wansugui porikha ke nirok sinai जों bebak no mera rokhai lama koro baikha जों bebak no chini muchung tui ke himlaikha pia subrayung chini bebak sumsokno bini sago rujuwi nakha oro जोंनो sawo जों mera rokhai bebak lama koroja mera rokhai bebak lama koroja baike mera rokhai mera wngkha okay oro jotono mera rokhai lama koroja ge mera rokni tongmung ba boroni character जों expert rokhai ni sawo mera waisa dol bai kama khangke dol ni aroni kagui thangkangke bo saijung no sak no kipili phaimai kemate bo tomar sial rok bai phano musara bai phano bo chajak bai te kipili phaimai te tomanai mera mrwknai naituk naikhe kaisa sibo phaimano ge te mera bo saijung thangui maiya bo sak no protect bwi khaimaiya tabuk sial rok phaidi sak no bo rokha khaimaiya hani bagwi borok mrwknai nango mrwknai kwrwi khe borok tongui maiya thangui maiya tei kubuni mal mata rok hingke borok lama koro phano dol bai kak phano borok kipili phaimo tabo wok rok naidi para khungni parungi thang phano borok yok hangke nok phangno rok kipili phai ami rok no naidi nang hachar matlang thang phano kipili phai hai phano mera rok hangke waisa kemala hangke te kipili phaimali musuk rok bo phaimano hai phano mera hangke juda haini bagino oro sawo जों mera rok khai jani ja lama koroi jani ja lama himui thangkha kaitoni oroni thangkha te kipili phaimali ge a jorao kaitor chini sumsokno nawi Jisu Kristo ni sumsogo boksawi rokha actually oroni translation kisa chasogya paithak ni otmaisa pia subrayung chini bebak sumsokno bini sago rujuwi nakha
bini sago rujui nakha u nakha oro chaya English onke English ni mote ka haise subrayung chini bebak sumsokno bini sago phinui rokha bini mane Jisu Kristo ni tharai subrayung mane kaitor apa kaitor chini sumsokno nawe subrayung Jisu Kristo ni thani boxing ni rokha hani bagai bo theinani nangkha anyway जों अर सामने के जों बेबागनि मेरा रखाय लामा करजाक जों ते किफिलि फैमिया के तब ओइनो माल माता रंके बरक sak sak किफिलि फैमानो इंगे बरो जेप्रो किरिस बा जेप्रो रंदि डेन्जार बरक सेन्स खायो बरो खारानि रंगो हैजागनि रंगो तब तक रंगि togling pala ke ka ke buma pungro khang ke no jan ja khijak pai hai bana mera rong ke haya hai malang ngi dong mane musarok phai pana tabo sial rok phai pana rong ni phai lang ke malang omo hai mane khijak wani kharani ringya just basa we hai malang omo hai okay hani bagai borok tumanai meruknai mera meruknai kri ke borok komori painai borok meruknai nango meruknai kri ke borok tongi maya keseng mera rokai जों मेरा गोमाजाक जों मेरा meruknai no yakari thangnai mera ro tuman hole borok kai tono yakai kelangka ad sungsok ni bagai kai hani bagai जों Genesis pore ke going abel no butharmani yagulo Bible saw boboni lamano thangka je borok kai tono yakari thangnai sebani loge thang soitani loge thang ge white salsa borok soitan bai monok jaknai जों जेफ्रो chini musung tui जों himui thango abo komor wani jagao जों soginai जों paithago soitan bai malainai जों soitan kalaima jagano जों kalainai soitan tongma jagabano जों bo tongnai ge जों kemajak tabo lama korojak bono Jisu Kristo जोंनो naitugani bagi phaio ge jefro जों asai katal engo Jisu bai जों naitugi manjakha naitugi mandai Jisu Kristo haine hai bo tamane mera gudo ba mera bodolo bo tuni ro phaio hani bagai puila Peter rot maisa puila Peter phali जों puila Peter ro bo hai kene sawo puila Peter chapter 2 verse 25 puila ni Peter chapter 2 verse 25 ang porinai norok ngkha salsa lama korojak mera rokhai tabukhe norok ni pholano muruknai ni thani norok ni pholano naruknai ni thani kipilui phaikha ni salsa जों lama korojak mera rokhai haini sawaro okay tabukhe जों kipilui phaikha Peter tuma saba Peter ngkha asai katal jak ngjakni kok salsa जों kemajak जों जानि लामा हिंजा हाइफाना ताबो जिसु ख्रिस्टनि बिसिंते जों हाइने हाइ किफिलै मानजाखा जों मेरा रखाय Luke chapter 19 verse 10 of Tamaisa sorry Luke chapter 15 आरो जों हाइने हाइ थांखे नोगो जों मेरा रखाय मेरा जों मेरा kemajak no naitugoni bagai naitugui haine hai mera ni mo toipibani bagai mera ni gudo toipibani bagai boni temanai rothai no rowani nangnai payment khlaiwani nangnai taburondi neng mungsasuk bino bondok rola hangke neng bono surokoni bagai neng rang ma roinai haibla rangsapano bondok roka manipano bondok roka neng surokoni nangnai ge omo haino जों tabok mera ro soitani yago klaijak
ge soitani yakni no naitugui tiklaibani bagui actually agerogo sung mahai nogo mani rok ba mal mata rok kemala ke khua ni ho asol bumbo temansa aro soguyo borok nero soguyo okay aro kemala ke borok naragui dong aga borok tui khogoni bagui rang rok maroi toife para rogo omahai age ge borok khawi dongo ga ar nana bagui tui khopai ge sung omahai kemajak sung bini yago sokjak ge borok surogui toife mani bagui Jisu Kristo bo kaito rojak naino surogoni bagui rang maro ge rang ta tambo Jisu Kristo ni thui Jisu Kristo ni thui baise sung surogui tobojago tomai Bible sa Romans chapter 6 verse 23 wo the wages of sin is death sung paper beton mrityu piaba sung Jisu ni thui bai sung surogui tobojaka borok bini bagui 100 kaisa kamamani mungsangya haibana mera meruk naini bagui kaisa na belai kena kotor ba kaisa masa belai kena important hani bagui bo masa kamamano 100 no bo yakare masa kamamano bo naitugani thangnai temonle 99 ta bo dolo notong piaba kemanai le bo kemai thangnai kya hani bagui bo naitugani thang naitugi angke bo kemai pini mali yang sinai ge man khang naitugui man khang ke bo belai kena tong thokjak nai ni orosau mera bo saisung ipil paimeya ge bo ma kebo bono tomanai bawi matoi peu nokpang sung mera kemajak kaitoni mera kemajak Jisu Kristo sungno kaitoni thani haine hai naitugui tundro phayoni bagui bo sungno haini bagui o sungsaro phay ge sungno naitugui tok nukha surogui tefini bagui bo boni thui no ronani nangkha boni sak no ronani thangkha haini bagui no Bible sawo sung porimani tefro Isaiah 53 verse 6 o subrayong bebak jini sungsok no bini sakao boksai rokha tomani bagui bo omohai khlaikya jungno hajak mani bagui borok muni sono hajak mani bagui tomanle borok muni songka boni phola bai snamjak ge jungno snamani karon no borok no bobai baksa tongroi bani bagui Romans chapter 5 verse 8 o sawo kaitor jungno boni hajak mano jungno rokha jepro jung sungsok ngui tongo apro Jisu Kristo sini bagui Calvary cross o thui paikya jung sungsok ngui tongpro sungsok khlai tongpro jung sungsok ngui tongpro bijo Romans chapter 5 verse 8 o jung borok butharnai criminal hai mane criminal mane tamba criminal majakla ke bo already bo sentence khlaijak oba thuya ko haibana majra berjak piaba Jisu Kristo sini majra no bo nawi sini bodla Calvary cross o thikya kaito sini bagui boni songnari sajla no rohorkha jungno phioknani bagui sini rothai no jungno surokbani bagui sini jungno surokbani bagui je rona nangmani bo rokha hai bagui 1 Timothy chapter 2 verse 6 o hai ni sawo kogrubai tama sanaigrana English ong hai ni sawo who gave himself for a ransom for all niso sini bagui jungno surokbani bagui jungno phiokbani bagui bo bebak no roi rokha 1 Timothy chapter 2 verse 6 oro hai ni sawo bo bebak borok no phiok na bagui sakno rokha abo ungkha bebak borok rok mothang jakthang hwnoi kaitor naimano 6 jorao no sijak romase bebak borok no
piyokna bagui bo sakno rokha जोंनो piyoknani bagui जोंनो मोथांनानि bagui जोंनो सयताननि yakni surokmani bagui जोंनो मोथांनानि bagui bo sakno rokha bo rokha he paid for ransom जिशु ख्रिस्ट जोंनि bagui सातकजागनानै नांखा जोंनि सुंसकनि bagui जोंनि सुंसकनो नामा बाय bo स्राय मोंनां जाखाय होननानै नांखा थामहिनबा जोंनो मलब्रुम ब्रुमनि तंथाय लांमोनि bagui जोंनो हायनो हाय मेरानि गुदो लांमोनि bagui हानि bagui बाइबेलाव 1 Peter chapter 3 verse 18 आव सावो जोंनि सुंसकनि bagui bo कष्ट सातकजागनानै नांखा थामहिनबाले जों ख्रिस्ट काइतनि अरो हायनो हाय जोंनो तबुवानि bagui bo कष्ट तेक्त सातकजागमानि इंखा जोंनो काइतनि अरो फिरगुइ तबुवानि bagui Ti kaisa जों muito narukthai tomani bagui kaito जोंनो फियो बनि जोंसा सानि bagui tabok जों परिमानि जागा Luke chapter 15 bo जों नुगो बोरै bo boni rangsak पैसा कमाजाखा आरो कमानाय रां कमाजाक माने पैसा कमाजाक आगे बोनो जे माया sak नायतुक नाय नैसावरा आं किसा परिसनो एबाके रोमदि बोरै खरकसानि रां खक्सि तंगो आबनि बिसिंगो खक्सा कमाखा bo tamo khlaino bo chati phunangui nok pharui abono manya sak kahamke naituk nai dostani bising kaisa kamaja hai tongsiteng hiyable naituk nai maya sak jora naituk nai haini saw maya sak jora tei bo naituk nai nge je manprong ke bo tongthok jaknai nisaw okay Luke chapter 15 verse 11 is 14 jora je sing porimani busala kusu bo bebak mo bufani je tongkrui boni bantarong nawi bo tongthok jathok tongui pairokha haipano bo teisa bufani aro bukha salai kipili paikya tabo u kokno Jisu Kristo mera kamajak puisa kamajak boni pore u kokno bo Rwngthoma bai saka bufani mokolo busala busarok belai kana temanai muiloban bungo bufani mokolo busani saite kotor kukrei piaba oro busala kusu bo bufano kosto rokha haipano bo tisa bukha salai kepili pege ge oro sing nukmani tei kaisa sing bujijak nai ge busala okra bo belai kana bufa busala kusuno yasak sopmano nugui ador khlaimano nugui busala okra belai kana jole jakha o bufayongno bu jole jakha bufano jole jakha ge tomani jole jakha bo angle asik khlaimani nung anole saya nisa mole bebang nini nawi akongwi tongmang citra tongwi akongwi kipili famous nung bono hai khlayo anole mangsa siroya जों borok munisoni wansok mungbai wansok khangke bo thikno sakable nei honi mana haipano जों oro kaito tma bujokbani nai kaitoni mokol tui जों naikep naibani nangnai kaitor wilaskang ok busala okra no bujokmani kha tabok pharisai rok khai sadu kai rok khai borok sakni wansok tui sakni chajak tui sakno kaha hni wansok nai piaba kaito tmano nai kaito tmano chajak kaito ni wansok mung tabu kaito ni nahor mung tabu kaito ni musuk mung tabu borok no
ukokno borok sia jak busala okrabo sing bufani bagui jottoi se kotor kuk tambo busa ninglen nogo si tongo je tongkri hani bagi bosa udde tongkri mo beba nini mangsi nang tanai chanai ke samana boino phal ronai ke rohomana mera rok tongmarok malmata tongmarok manai rok tongmarok jaga jomin tongmarok beba nini mangsi unukhungo asol borok khasia sebab busala okrasi tamane hamale bo farisai rok hai sakni nowa soknai sakni chajaktei tongnai bufa temanai temano chajak temano muchungjak bono sia bufani bagui jottoni sai muchungmani temabu busala kemamano manmani sai bo tei temano torjak kungnai bufa bo thaijaksi thangsai pai kemajak bo tabok kifili pai pikya borok munisoni wansok mungtangbo sengsaro borok mane borok munisoni bukha borok munisok kaitoni thani bomo haibo kaitor ni musukti tongya kaitor bai chalui thangnai kaitor ni musukti khlaiya sakni musukti khlainai phiaba kaitor borokno kifili phaitheng ani naimao phaitheng ang lama phunukmao him phaitheng obono kaitorni musukman borok ro bukha slaijagui kaitorni thani kifilteng oro bufa bo busalano kemai thangnai kethei siba kemai sitangka kethei haisi bo tabo kifil phaikya bono je proprong nai singui tongo kifil de phailangno hani bagui kifil phaiprobo bo nuk sokha hachani simino busala nuya sani bo nuk sokha jamano mule je proproni boni bukha ani busala kifil de phaino obo bukha kifilo na musuk mabai kaitoni musuk mani tam Bible tomasa 1 Timothy chapter 2 verse 4 sawo kaitor bo bebak borokno mutangjak thangnai bonayo who desire all men to be saved jotono mutangjak thangnai bonayo sebabu bo ubo kaitor omo hai bufa grina busalano nakarmaya tamano mula busa bufani bagai busani se tei kotori tongba busarok je sepano chaya khlaite bufa nakare tamani bagai hajak mani bagai hani bagai Isaiah chapter 1 verse 18 no tomasa phaidi sing omo khlailainai okay kokboloi porinai lebono Isaiah chapter 1 verse 18 chapter 1 verse 18 ang poribono phaidi जों tabuk thamsake kok salaibano hnei subrayung sawo norok ni bebak sumsok rok khatung kachak hai wngphano kothor hai kufur wngnai abo belai kachak phano abo khul hai kufur wngnai phaidi hnei ringui tongo phaidi kok salaigano let us settle together thamsa kok salaiwi omo khainai lebano phaidi nini je sepano sumsok tongtong khatung kachak haipano tong haipano borok haike kufur khlai ronai phaidi kok salainai achogui ta kiridi ta wanadi phaidi kok tabuk roni borok mungsasung buino haya khlaimani tonglahake phaidi kok salainai je engmani no salainai phaidi hima ringlaible pararoko busing lainai phaidi ge kaitor bono ring phaidi busing lainai ta kiridi phaidi nirokni haya khlaimani tongphano ta kiridi
Kesak Khatung kesak hai tongphano bono ang kufur khlai ronai. Kothor hai kufur khlai ronai phaidi. Niso. Okay? Kaito borok rokno ringui dong. Boni thribai jongno susawi rokha. Hani bagai Isaiah 44 verse 22 busawo nirokni sungsok sumui hai rejama ngai tongphana ang nakari rokha phaidi kipili phaidi. Beba ang nakari robaikha kipili phaidi. Jeng kipili phayane bagai nakar jak mano siwani nangnai. Nakar jak mano siya ke kipili phaymeya. Je borok nakar jak mano siya bo kipili phaymeya. Ke nakar jak ma mane je borok sakni sayano siya bo kipili phaymeya. Ang chaliya ani omo chaliya ni siya sak jorati bo kipili phaymeya. Omo haino u busala kusu bo sakno sika ani chaliya bupane thani gose phaikya ani chaliya pilas kang saksang no ready khaina kha i ang apani thani gose sinai ang chaliya ano nakar sidi busala ke narak mali apana ano nini muni hai kipan narak sidi ang sungsok khlai kha nini thani kaito jengno nakar rokha naiso sini sungsok tongkri bebag no nakar rokha hani bagai kaito tabo u bufa naising tongmai kene kaito busungno naising dong borok rokno kipili phaithang hnai u kipil mani engka bono repentant ang chaliya boni thani ang muni kiban tongsinai obono repentance bo pilas kang bukhabai wansok man simiya bo kubui na bufa no kipili bupan thani kipili bufa no safaikya ngas jeng bo obo haina bukhaw pilas kang ngene nangai bukhaw ngma bai jeng sak bai thang kipili bupan kaitoni thani samani nangnai baksa boro omai ke wansogo girja nogo yasku sungui kelei brawi kawi ciri kawi kakang kene repentance omo repentance ya bo kubu repentance ya repentant mane na nini sumsok no nung siwi nini sumsok no nung gosiwi mane siwi kaitoni thani gosika borok ni thani ya kaitoni thani i ang saliya abo u besala kusu kokna ya besala o haya besala kaima hai jeng kaitoni mokolo kusung kosok jaya pana bo jengno kufur khlai rokha khui rokha hani bagai tabok jeng tamanai kaitoni thani kipil phaimano ge kaitoni bai kufur khaijakha hani bagai bible sawo tongthok di khatung di tongthogui musadi Isaiah 61 verse 10 also I will greatly rejoice in the Lord ang kaitoni kaito ro tongthok nai khatung nai tamani humale bo ano boni muthang mani ribai chumrowi rokha bo ano kholowi rokha ani sumsok no kholowi rokha boni kaham bai ang tabok tongthok sinai gesengbo omai kena tongthok thai o rwngthoma wo buta bo tongthok maliya khatung maliya tamani bagai bo bufane hajak mano bufane muchung mano bo siwi maya bufa temanai bufane muchung mani tabu bono siane bagai bo khatungi maliya tongthogi maliya tabuk je borok bufane muchung ma tabu bono bufane hajak ma busuk kotor bono sila hake bo tongthok nai bufa busala kusu kipili phaima bai tamani le bono muchuk jak mani jottoni se boni muchuk mani kipil phaiten tamani le bon hajak mani bagai ni kipil phaipro bo belai ken tongthoka ge busala okra u kokno sika ke bufa
tongthok mano nukui bobo tongthok kama ang jespan tongthok bo kipili paikya engke omo haino Christian rok bo haino kubu Christian engke bufani hamjak mano kaito tamo nai kaito ni musuk ma tamo bono sinai engke जों फला कमाजाक रकनो मोथांवानि बागै साकथारनाय जों तमानि गिर्जा फाइबा फला कमाजाक रकनो रिखकनाय बागै तमाने काइतो बनो नाय आनो ओ सामंनो खाइथों होनै जों तमानि दसमं सरबा काइतोनि सामं तांजाकथों काइतोनि सामं माने ताबा फला कमाजाक रकनो मोथांजाकथों आं तमानि बागै याफार मंग याफार काइतोनि हा फुवारजाकथों काइतोनि मुसुक माने खाइजाकथों काइतोनि सामं खाइजाकथों आं तमानि बागै सातकजाक आं तमानि बागै मथानि सामंबो तान जों तमानि बागै मथा खाय जों तमानि बागै मथा संसा अरो जोंनि ससाइटियाव दंगनि बागैया अब लुकु हाय आं सामं नांफ्रो आनि बोसारानो काइफ्रो बरफ्रो थैलाय थांलाय इंलायफ्रो borok rok nangnai luku nango boni bagaiya जों मथा सोनामनि उनका काइतोनि सामं तांजाक वाथों बोसे ओंके कबै ख्रिस्टान रok ओंके बनि बागैनो खालाय के मत borok rokno bahaike fola kamajak rokno मोथांजाकनो बनि सिसिनि टारगेट बनि सिसिनि नाहरमो हानि बागै ख्रिस्टान रok bujak tokjak sacrifice खालायो ओंके कबै ख्रिस्टान रok इंयाके गंसुकनाय आंसि दिकन इंगानि नांनाय मथाओ आंसि अक्राको आंसि कतरको गंसुकलायनाय ककबां लायनाय बुलायनाय वालायलायनाय तमानले काइतो तमानो मुसुक बरकते सिरि काइतो मुसुक मानका फला मोथां कमाजाक रokno काइतो तबुरान किफिलि तबुवानि मुसुक मोथांजाकथों नै bo musuk ओंके नों रकसि वालाय तगलाय बुलाय इंलाय दं बाहायके फला कमाजाक रok मोथांजाकै मानसिना के बहाय इंका कबैखे मोथांजाक यारो उ फारि साइरokहाय बता अक्राहाय के जों वानसुगैनाय मा दावक जों 32 Luke chapter 15 verse 32 no परिफिसनाय जों तंथगै बागरुम मा बार लायो थाय तामने होनबा नफायं थैथां मासे ताबुक थांसा फिखा गमावै थां मासे मानजाक फिखा थैसि थांखा करै खाहनै चंगै तंग मासे बके पुलि फाइया थैयै थाङै फाइया गमाजाक ताबुक मावै फाइया किफुलै फाइया जों वाइसु काइतो तमानो नाय काइतो नि मुसुक मा तमाबो बोनो सिया उमाबाय ताबुक बता अक्राहाय जों फला कमाजाक रok नि बागै साकथारै माइया borok मोथांजाक borok rok काइतोनि थानि फाइफ्रो खातुङै माइया तंथगै माइया जों बोनो साकथारा नांनाय काइतोनि मुसुक मानि काइसा बाहायके borok कमाजाक rok काइतोनि थानि किफिलि फाइमानो बनि बागै जेबो बनि संदरि साजलानो कालबारि क्रुसरै बुथार जाते कमाजाक rok किफिल मानथों ओंके जों बोनो बुजिथाय जों ज'दोनो कमाजाखाय फियाबा ताबुके जोंखे किफिलि फाइजा नायतुगै मानजा ताबुक जों बुफा काइतो तमानो नाय आरोनो जों साकनो बेदक थाय के ताकुरु बुकुरो अमो बेलायखोनो Rwngthoma बेलायखोनो बुजिजाकनाय कतर के जोंनो अमोनो फोरोंगो जे borok संसारो जत्तनो काइतर बाय चालजा काइतोनि आरोनि कमाजा फियाबा जिसु ख्रिस्टनि बिसिंतै जे पयदक फ्लायनाय borok किफिलि फाइजा इंगे जे मोथांजाया खरकनो काइतो borokनो बुत्तबो माने मुसु
Ini